Ẹ káàbọ̀ sórí ètò wa ètò yín ẹwà èdè Yorùbá. Orúkọ mi ni olùkọ́ Michael Adé Ọmọlóyèdé. Àmọ́ ká tó tẹ̀síwájú, ẹ jẹ́ kí n fìbà fẹ́ni tí bá yẹ fún ọba mi Èdùmàrè, ọlá bàbá tí mọ́mọ́ mi yan, ọlá àbàtà tí mọ́dọ̀ mi ṣàn, bàbá ẹ̀yin ní jọ̀jọ́ àgbò tí mágbò mi níyì. Láìsí yín àwa ò jẹ́ nǹkan kan. Bàbá ẹ ṣé mo dúpẹ́ tẹ́ mú wa wà láyé láàyè rere lónìí. Lónìí òwe Yorùbá táwọn máa gbéyẹ̀wò sọ wípé bí kókó bá ń fẹ́ni lẹ́fẹ̀ẹ́, a kì í jorí ìmàdó. Téèyàn bá wá jorí ìmàdó, àwùjọ kóńdó ni kò ti gbọ́dọ̀ rìn. Téèyàn bá wá ṣe bẹ́ẹ̀ tó ṣèṣì rìn láwùjọ kóńdó, irú ẹni bẹ́ẹ̀ gbọ́dọ̀ mọ bara rẹ̀. Òwe yẹn gùn díẹ̀. Kókó, orí ìmàdó, kóńdó, àwọn kókó ọ̀rọ̀ tó wà nínú ẹ̀ nìyẹn. Kókó túmọ̀ sí bí ìgbà tí èwo bá sọ̀yàn káàkiri orí. Wọ́n ní tí kókó bá ń fẹ́ni lẹ́fẹ̀ẹ́, a kì í jọ orí ìmàdó. Téèyàn bá ní kókó káàkiri orí rẹ̀ bí èwo tó wá dàbí orí ìmàdó, ẹranko ìmàdó ni à ń pè ní ẹlẹ́dẹ̀ ẹ̀gàn. Nígbà téèyàn bá wá jọ tó wá ń rìn níbi tí wọ́n ti ń gbé kóńdó kiri kùmọ̀, wọ́n lè fi kùmọ̀ fọ́ lórí tàbí kán fi kàn án níbi tí èwo náà wà. Ní Yorùbá ṣe máa ń sọ wípé bí kókó bá ń fẹ́ni lẹ́fẹ̀ẹ́, a kì í jorí ìmàdó. Tá a bá wá jorí ìmàdó, a kò gbọ́dọ̀ rìn láwùjọ kóńdó. Téèyàn bá wá ṣe bẹ́ẹ̀ rìn láwùjọ kóńdó, irú ẹni bẹ́ẹ̀ gbọ́dọ̀ mọ̀ bara rẹ̀. Tó túmọ̀ sí ni pé ẹ má jẹ́ ká rìn níbi tí àìní wa tí ó ti farahàn, níbi tí àìtó wa tí àwọn èèyàn yóò ti fi nà wá. Ẹ má jẹ́ ká máa rìn níbẹ̀. Ẹ jẹ́ ká máa rìn níbi tá a bá ti rí wípé ibi tí mo kù díẹ̀ káàtó sí, tí n bá rìn síbẹ̀ àwọn èèyàn lè fi ibẹ̀ yẹn mú mi. Bí kókó bá ń fẹ́ni lẹ́fẹ̀ẹ́, a kì í jorí ìmàdó. Tá a bá jorí ìmàdó, a kò gbọ́dọ̀ rìn láwùjọ kóńdó. Tá a bá wá rìn níbẹ̀, ẹ jẹ́ ká mọ̀ bàrà. A ò ní rí jù báyìí lọ lónìí lórí ẹwà èdè Yorùbá. Tá a fi máa pàdé lọ́jọ́ mi ọjọ́ rẹ̀. Ó dàbọ̀.